Wah, akhirné polih ngayah diki. Mula pura puseh désa Tebongkang hébat. Ngidang Covid tetep membangun. Pura paling, né pura puseh paling sugih sedunia. Kokomat ngelah, pom bensin ngelah. Nyén kadén ngelah sing tawang. Yang penting iraga nyidang pakedék pakenyum, apapun yang terjadi, kita tetap Tebongkang yang terbaik. Yang berpikir liwat saya seret, liwat masang tetaring tepuk kramané, sing ada orang ngayah dini. Tiap hari liwat, liwat kan. Akhirnya sangat tuyung, ngayah ngap Tebongkang. Sing misi nakonang tanggal tuh, siap tuh, ngidang tuh, ngidang tuh. Tanggalnya konén, nah, kosong aja jadwal itu. Duang tahun amah berérong, uyak I Wayan Corona, jak I Madé pandemi, ngudiang sing ngidang. Dadi balian pasien sing lah. Onyo pasien Covid tuh, iraga Covid. Yang pasien Covid simalu, ajak keluarga isolasi, kayang kabel isolasi. Karena Covid, yang ajak reramané ke rumah sakit gara-gara ngadeh nanangé asma. Pidan Covid dia sedang serem. Bagaimana ini? Asma nanang saya. Tolong kasih obat asma. Nggak bisa, Pak. Harus meswab malu. Zaman pidan tenget guminé meswab, wah. Hasilnya 3 hari mara pesu. Bo mati nanangé mara pesu hasil. Pidan, celek ban penyweban tuh. Ané nyelek kadang nak dokter, astronot. Bungkul, kaukud mabrongkos tukang ngalap nyawan tuh. Celek, cong cunguh, kayang song kedit, gedas. Makané iraga yén orang guminé cara jani nak kéweh nyatuang kok seken tuh, kok serem saja pidan. Covid serem. Mecelek cunguh begitu kadi song kedit gedas. Ah, keluarga ajak diisolasi. Bapak ngoyong, Pak, hasilnya kurang pesu, Pak. Pidan. Weh, dia semengan meswab jam 4 sore bebangka nanang. Jumah nak abénan. Jang di Kemulan jam 6 sore. Pragat di Kemulan, bin kuané teka. Dokteré, "Bagaimana? Ini bagaimana hasilnya?" "Nunggu hasil saja." "Oké, kéngkén kadén hasilné, pang begitu," gitu. "Oh ya, ini saya bawa hasilnya, Pak." "Bapaknya ada?" "Ada di sana," gitu. "Oh, lama di sana?" "Ya, lumayan lama," gitu. "Bapaknya ada?" "Masih di sana," gitu. 2 jam petugasé ngoyong tuh. "Iya, Cung. Masih lama di sanggah?" "Masih." "Di sanggah di mana?" "Di Rong Telu." "Ini bawa apa, Pak?" "Hasilnya." "Gimana nanang saya?" "Positif," gitu. "Men kéngkén?" "Harus isolasi." Berarti Kemulanné harus bongkar nih. Pidan serem guminé. Jani ba sing ada nyatuang Covid, ija kadén lakon ilang. Bakal kéweh ngomong guminé jani chikungunya kena. Asal ba sakit awaké, entun-entuné sakit, makejang sakit. Oh, kéto jaman jani. Ayo nak mesin gumi mula kéto. Bakal. Ya sangat ada, udah ruwet santai ké hidupé. Onyo ajak mati, mati jak onyo. Mana jak mati, jak barengan. Ayo Calonarang di suarga. Ngibur atma-atma stres. Ada orang guminé jani, nah gumi beragam. Ada nak hobi kerauhan. Umandangé hobi kerauhan, ngaé seka Komunitas Kerauhan Indonesia. Dadongé ngaé melajah grup, ngaé grup liak, jani keliak memunculkan diri karena khusus nguber bangké-bangkéan. Jani jaman Covid dadong jani nu sing liak ke sétra virtual. Liak lewat media Zoom. Uling di kamaré dang nengkleng, angkat kaki kanan, dengkleng, satu, dua, tiga, empat, nyelep layar, nyeledet, pol. 15 menit, dadi liak. Kéto guminé jani serba canggih jani. Bakal kayang panaké canggih. Panaké masuk SD kéto bajuné. Karena sekolah dasar, sekolah daring. Atenga bungut ké ngenah di kamera. Bekelana katok bisa mencawot ké. "Selamat pagi, Bu Guru." Kéto guminé. Makanya tiang ngelah panak dadua ke dadua, melainkan sikapnya besik jemen ngaé PR. Tiang ngelah panak nomor 2, melajah sing taén. Adi guruné nelpon, "Mas Sengap, tolong ini si adék ndak buat PR, Pak," gitu. "Mun, adi cang nelpon," kayak gitu. "Ya, tolong dibantu, Pak." "Ané guruné nyén," kayak gitu. "Ya, tiang ja guruné." Iki panaké nyak ngaé PR. Urusan panaké nyak ngaé PR, panaké nak telepon tiang telepon. Bodoh. PR-é nggak ketok panaké. Nah, aja ja panak sampi tuh. Uling cenik manyu susu sampi sing manis ASI. Cara sampi bekelé, ajak ngotor ini kan sampi. PR malu. Panak sampi tuh. Uling cenik ngamah nyunyun sampi kaya kelé dadi panak sampi. Orin ngaé PR sing nyak begitu ngaé PR. Guru nelpon mara. Ya, ya, ya. Ngaé PR seret, ngaé PR dasa, siup lé. Siup lé. Ané bin besik sing ngaé, kan onyo pelih tadi. Man biji 80, timpalé man biji 180, ongkos nulis gén. Kaya ngayadan pelih. Oh, panak jelema orang tuh. Panak tiangé mula beler tuh, munyi kasar, bang ya milu kasar, munyi halus, bang lebih halus. Celugan ibi menék di temboknya, duur lah gitu. Engkén gitu. Lik matané, halusang dék, duur ci dék gitu. Monto-monto kan munyiné cara bojok. Panak ubuan aja. Tuun, ulung ya, nang. Apa kén ngomong di samping, "Dé, tuun, labuh ya, nang." Dé. Engkén gitu. Tuun nggih. Apa kang di samping kupingé ngomong, "Dé, mula bangsat." "Bapak," gitu ya, gelut ya, karena kalau tuun di samping kuping ngomong, "Ci masih bangsat." Anak zaman jani tuh, angkel iraga mendidik anak jani hati-hati. Kasar iraga memberikan contoh pada anak, maka akan lahir generasi-generasi yang kasar. Berbudaya kita mendidik anak, maka akan muncul generasi-generasi yang budaya. Makanya iraga lan sareng-sareng tetep kagem ngamong seni lan budaya ada di Bali. Nak kéweh ngoyong gumi di Bali, kéweh nyatuang gumi di Bali, karena gumi di Bali niki gumi tenget. Tenget. Nah, di Bali sing bisa maca, padahal ya bisa maca, tapi sing ngerti. Dilarang ke pura. Ke pura aja celep. Tulisan baca pasti nerobos. Hati-hati ada upacara agama. Harus dialihkan, terobos. Nah, Bali to. Adi macelep, Pak, kadén tiang ten nu pacarané gitu. Ada gén alasanné. Umah ada kayu gedé gitu. Tenget kayuné punyan bingin butuh 2000 tahun umur. Dilarang buang sampah dan buang sampah itu. Yang buang sampah anjing gitu. Ngomong ya cang becicing gitu yang buang sampah. Apa orang gitu masaut gedeg basangé kakéné yang prajurit dia jangan tulisan lima Bali sing tulisan simbol lah kok gitu beliang kapan poléng kaput. Durusang ngutang luluan, upain sing nyak. Ngenceh sing nyak, itulah nak Bali makali raga di Bali, magama lelaku di Bali, iraga magama tirta di Bali, iraga magama solah, lan masolah pang seken magama, pang sing kaku awak tanpa sumber, pang sing kaku awak dengan alkohol, tidak mencerminkan sebagai generasi-generasi yang berbudaya, apalagi orang tua yang memberikan contoh tidak baik untuk diikuti oleh generasi. Yang biasa punya berminum arak, yang ngamah tirta bisa punya. Oh, sing punya kan nemen dong. Gua biasa dong, di sisi liu aja. Wah, iraga kedidian, irwané suun tinggal alih. Dija nemen. Ngenon dadi pragina mai, yén sing mula madasar ben kebisan sing teka mai ke gumi Tebongkang, yén sing bebekel mulut sing bani jelep ke gumi Tebongkang. Iraga harus ngomong contoh, kén panak-panaké, kén generasi-generasi. Minum silakan, gak kuuk silakan, tapi pang ongos. Nemin, sengap nemin. Adan pelekadan I Nyoman Ardika. Si pocong. Keliling Bali nyekjek kalangan, ngoné kalang gumi, nuk tuh. Nyaman dangin tak bisik. Pel. Dong abang-abang ono pel, mangku gedé nih. Gua mau winten, makanya jadi mangku gedé tompel, lambén mangku nih jajaran genjang. Sudah dia ngurang bungut benyang tuh bahaya, kena pastu nasa. Nah, gamlang, gamlang. Pel. Pel. Paman ayah, paman medap-dap yadnya gedé. Pang saja mawi-mawi yadnya nih. Pang saja kami tahu bokarané. Sebang cini. Uwuk, ikis, uwuk. suling indik karpet. Duh, cemen lempar gitu. Mati mik. Cén. Ja idup bangka. Gondrong! Yo, sing sound lén, sound gondrong apa lampu ké? Eh, liak, hidup, Bang. Jadi liak orang aké. Tukang sound bojok-bojok itu. Hidup bungut cai. Oh, bungut ci hidup, Bang. Bungut ci nggak sing hidup. Eh, awak cang hidup, bungut cang bergerak. Bengong ci nebong Gianyar, eh. Hebat. Bengong ci nebong Tebongkang, eh. Ngelah pura hayane medan pusat desa kene melahne bengong ci. Bengong. Sing kerja jumah ci tabane betaran ci mengguyang. Hujan tinggal ci, coy. Beginilah orang Gianyar menghargai yang namanya Tuhan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Wih, rawang ci. Yén jumah cang sing menghargai Tuhan, yén menghargai Tuhan, mara tutup, nak menghargai belusan jumah. Menghargai belusan kan? Bang sing Tuhan. Duh, bojok. Itu, Mas. Makanya hebat di itu, cing alih ben pementasan luar biasa gini. Tinggal ci, oh, balai pesantian khusus ditu. Balai pesantian ditu ci ben ngalih kene, iraga medamuh ne merapa ngonyang. Tapi do nak, tu toleh ija Ida Betara napak pertiwi ne. Bener, Ida Betara napak pertiwi, isi leluhur. Ulun. Leluhur. Tahu ulun ada ini. Apa dah? Ulun, ini lantaran, ini ulun. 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 Dasar katane? Ulun, ulu. Oh, ulu kedua. Sing. Ulu, ni. Wah, dua ulu, yang penting gemrong. Cicing. Gede. Keren kok. Iya. Keren. Kudang. Cuma si bagus pipit si paling agat busung katene di ngaji. Awan ci apa adane? Ku gemrong. Ini adane Tamiang, coy. Apa mau karena madan Tamiang mau kolaborasi jak Pras. Apa mau karena madan Tamiang? Tamiang, kenapa adane Tamiang? Kenapa? Tamiang dari ini Tamiang. Pedaweng ji, kalau di Penyor ada Tamiang. Tamiang itu simbol dari ketamiangan. Ah! Bungut si Tamiang, simbol ketamiangan, Penyor, simbol kepenyoran. Eh, tawang ke banci, makanya belajar banci di Penyor, onyang tawang jang. Apa? Yen ada busung, sang hyang ada madan. Kedo. Apa? Hidup, Betara. Wis kono. Nggih. Wis kono. Nggih. Nggih, jero, jero cingin. Bisa jadi baik bunyi jero. Jana mang teka-teki cine. Jangan sing ngerti. Sing nawang aja kan. Patuh. Kok kali ini sing nawang. Sing apa misi tiing. Tiing, tiing, tiing itu simbol dari yang madan gunung. Angkal itu simbol gunung. Oh. Gunung itu simbol yang madan Naga Basuki itu. Yang orang tiing simbol gunung. Iya, jadi tiing simbol apa? Tiing simbol taring, taring simbol wibawa. Nyen je nak berwibawa mengayatnya misi nah Jebang Penyor sebagai simbol sebuah kemenangan dari proses melawan. Bobot! Dia gugu, wow. Tadi tu. Dia orang je, si, tiing adalah simbol taring. Oh, bungut si, sing, mesti tiing. Apa sih? Apa nak tiing, bungut kena bawa-bawa, bilang kena. Nak simbol, cing ngerti simbol. Simbol ingat. Tiing simbol taring, karena bungutnya mau misi caling, sing perlu jangin simbol, bojok. Kemudian jangin di simbol bojok. sing mabucah. Sing, sing kemu sing nawang. Tiing itu adalah simbol dari yang namanya gunung. Oh, sing gunung. Tamiang, tamiang. Ada cili, cili itu simbol yang ada dedari. Apa ini dedari? Akal ditu dong dedari, ya. Ada simbol ada madan nyuh, nyuh itu simbol ada madan Ida Betara. Kéné, kéto. Eh, tu pranda mireng sih, ngaé-ngaé tu. Wayang-wayang atuh. Makanya dia serem-serem. Eh, tunggu, kita berdesa. Tapi, ini banyak dia meninta. Nih, sira mau ikut layang janggan ini. Nah, mau udah mau tahu. Oh, dengar, Ci. Milu yang mau tahu. Kéné benak seni. Au. Ini madan seni, yén tebongkang bocah jero bendésa san. Kéto teliten, teleten, telaten pemuda ada wajib bedik mabéngor benih no. Cang bungut cang tuni béngor sing benih. Karena nanang sing ci telaten. Tadi gitu. Nanang ci awak kan mungkin gue ngaé ngobrol, ngobrol, ngobrol. Eh, lu tuh cicing gitu. Dia kayak itu apa ci ngomong? Ci lemah lengah ci sing nawang ci nyén ada ci nu mitisang. Nyén. Yi Sang Hyang Rama nu mitisang. Pidan cara bagus, duké cenik cang bagus, pidan doang ci. Tadi bisa mapan wacang cang ke balian sira niki nu mitis Sang Hyang Rama, anggala cang melajah mamanah, lajin cang mamanah, kéngkén pamargin Sang Hyang Rama. Sang Rama ke alas. Engko alas ngumpul ini madan kijang mas, anggala tut empo cang. Ubar cang ini mapan sing ada kijang mas, ubar cang kijang kapsul. Yah, ada cang yum, ubar cang yum, ayo bareng. Goblok, bungut cang. Beginilah. Cang lah tumitisan ané paling bagus di Panca Pandawa. Nyén, Ji? Nakula, cang. Oh, Nakula? Nakula majeneng jelema, Pak. Angguang tuh, dia mapi-mapi betara, ci pas ngaé-ngaé. Duh. Yé, nah ada nak tua ngomong pidan, dah awak ke boda di lemo. Iya, pidan. Lajin, boy, raga hidupnya udah ngajo mengibo. Iya. Angkala melah-melah, raga koni Sang Hyang Widi terpecing terkecilnya ada pada manusia. Angkala manusia udah telu, gedé gelah ada wajib. Apa? Anggo dengan anggo sarira. Ada roh, ada atmo. Push. Apa tahu yang cipa belajar itu? 3 menit yang lalu saya belajar, no? Oh, berarti percikan terkecil Sang Hyang Widi. Sang Hyang Widi, makanya ada awak-awak gue di lemo. Oh, atmo dini. Ini di jalan, meni orang, wah, sekengnya tabrak bangkau. Au, bangkau. Nyamo sing pikir, no. Keluarga sing pikir, tuh ngeling, tuh kengkian, no. Bang, yang ngeling udah, Bang. Bang, ngeling udah, bungut sih, bakal sarjani, tuh. Hati-hati nih, pemuda di Tebongkang, angkal tiang salut, yadnya, makene, sareng, kerjane madan. Apa nglingsir nyak wangun yadnya kene, titiang tapuk tangan niki untuk warga ane wénten niki. Ora cang suruh komplone di Tebongkang penglingsir arit-arit yowana seka santi bergabung jumacangnya seka santi betutup cang. Ayo tutup jadi. Ugane puan tuh orderan di Pura Pusa. Inggih lah, ya. Cang ponakane gelem jumah marang lah panak cenik. Oh, cerewet, gending di pura. Nang damai itu, Yan. Oh, menyak luung gendingane. Kengken dia ceretrek, menek apa bias, mentunan di Tebongkang, sret, menek ketunon, tuh. Jane mangkin. Kita pasangnya getep, cang, kabel corong. Sini, Bang. Prajurit. Si mamunyi, si mamunyi. Eh, ci jelema sing nawang né orang ci bungut ci ki ngomong tentang sastra, tawang ci nyén seka santi to. Iya. Kéto nah yén cara di Tebongkang akan gén balé, kenapa nang ngején seka santi? Kenapa? To artinya orang yang damai tawang ci, angkal nang seka santi to prinsipnya kayak gini. Iya. Utang ada jelek, nguduk di luwung. Bener lah, sandal ilang. Gitu. Iya, nganggo sandal sanglir ke pura jemaah sandal luwungan. Sing gitu maksudnya. Men utang ada jelek, nguduk di luwung. Utang ada jelek, nih, cin, pada jelek-jelek, to utang. Belasan, belajar. Malah, seka santi dasarnya apa, tawang? Apa dasarnya? Maka kawin. Maka kawin, eh? Me. Me. Megadang. Ka. Ke. Tadi ka. Oh iya, pojok irang. Me. Ke. Kawin. Me. Megadang. Ke. Kepeteng. Ka. Kelemah. Win. Kurangnya katanya ngawin juga. Jelema sing nawang, Ci. Apa makna dari sebuah kata kekawin? Kekawin. Kekawin. Ke menunjuk. Ke. Ke. Kemu. Menunjuk dah apa tawang, Ci, otak, Ci. Ke kija, kemeju menunjuk. Ke, ke itu menunjuk. Oh, ke kemu. Ke itu menunjuk. Ka. Ka, ka itu artinya ka, ka. Ada, mangku gedé, mangku gedé. Bungut, boy. Nah, kalau pelajin saja inguh né ada wanyi. Oke. Iya, jak ngayah main sudah wajah udah stres. Tadi stres. Jangan lo happy, busan simpang ke jeron dané Indonesia. Ini ngalih WC paling lo itu WC ini. Hilang WC jero, hilang. Jero, jero aja. Ada tepuk cang nyaman cang uling Singapadu, ambil minum itu, iwas adané. Oh, was? Was. Ada sing was-was yang ngomong lu bero. Munyin nang luwus sebojok. Dona adané ini was, iwus adané nak. Ini, oh, minum, minum gitu. Bungut ci bang ngortang anak. Bon itu cang lekat, cang milu. Apa né beli? Banyak. Banyak. Orang anak, banyak orang. Ini kan yang beli ngomong. Kalau itu cang negak minum. Anget kan. Oh, minum, Ji. Cang inguh né, Ji. Nggih. Aja yan sing mula semeton di Tebongkang né sangat kunyung oleh ngayah mai. Sang bisa sing main jadi nggak. Patut, cang sudah ada nang ngorin main sing masih main. Sing kita maksud cang. Main kan? Cang inguh né. Ada juga masalah apa? Adin cang. Mungkin ada. Isari. Isari. Tahu tuning. Kudu sing ladi. Dua. Isari. Au, ada né Widya ada, Widya ada borin cang jani bo kelas 1 SMA. Begitu. Borin cang belang-belang menyi jani seks bebas liu, jani film-film porno liu. Melang banyi ngaba awak jadi memperkosa nyi. Adéng-adéng banyi ngalih tunang, dengan banyi kelih, melang ngalih tunang, ada cara beli gitu cang. Oh, jén ya, jén umur 14 tahun, 12 tahun, kang wah cinta monyet, gitu. Cinta monyet ya? Cinta monyet cara bojok, kejengat-kejengat. Cinta monyet makanan, kan? Cinta monyet ini cara bojok, ya. Asal nempuk cewek. Itu cinta monyet. Cinta apa, tapi? Yén suba umur 20 tahun, mah ada mana cinta dangap-dangap. Cinta dangap-dangap, ya? Per, per, ogar, ogar, ogar. Itu cinta apa, tapi? Ada bu umur 25 tahun, cinta toké. Engkén. Per, plek. Pangpo. Oh, berimbang. Iya. Oke. Bu, ada gitu, ben ada cinta. Ada cinta perangko. Apa dong? Cepok, tempel, ngeles, kewes. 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 Ngeles, kewes, bicara was, siapa ya? Gara-gara ngono ya. Ngeles, kewes, kengkene naga, makanya adin ci. Aduh, cang adin, cang Widya, ada borin, cang, melang, banyi, nyi, ngalih tunang, nyi, dong, awak-awak, nyi, kelas 1 SMA. Apa wi yang nado nang alih yang naik akan nyila tuna, ingat munyin cang, yang sakit nyi nagih di mana, ingat orang, jangan, tegas. Yang sakit usut nyi kading. Susu nyi, munyuk nyi, melang, ingat orang, berhenti. Jak sekan bu, ajak ke kamar tunang, sabuk ini di pintu nih. Apa ya orang di mana? Sedang, yang aku cium ya. Masaut adin cang, jangan! Kita dua ya. Cang cuma ada misalnya gitu, jangan kita tuh memang cang apa jukut. Jangan tidak artinya. Jangan jukut abang. Jangan, kita adin cang. Oh, dua kayak ingat dia punya beli deh. Sudah ben kene. Oh, sudah. Ya kalau udah boleh cium, ini aku pegang ya. Berhenti, gitu ya. Dua dia demen adin cang. Cok kengken yo mekelung-kelung, cok liu aja saut yo. Jangan berhenti, jangan berhenti, jangan berhenti. Cang berpikir, kengken ini di tengah. Pecah adin jangan. Ini wani ini dua nggak cium, be pecah, cium, pecah. Jangan berhenti, jangan berhenti, jangan berhenti. Be pecah adin jangan. Lanjut, lanjut, lanjut. Kok jangan berhenti sih? Lanjut, lanjut, lanjut. Lanjut terus. Cing, mau gelam, cing. Tuh, tuh adin cang Widya. Ini Sari ini biasa ben aneh. Tuh Widya tuh begitu, ini Sari ben jelek, ya. Ini Sari tuni teko ngap. Tuh adin cang begitu, ah. Peleceh cang ketek di bahasanya. Ini Sari ini teko maro. Wih, yang adi dot-dot ken makan-makan sesuatu tuh, cara rujak-rujak nah. Sing belin cang wi kesiap cang. Aduh, jadi nyi ngomong kene ke, Widya apa kena nyi ben kene jadi awi. Nih bu wi agak meriang-meriang, bayu cang masuk angin gitu. Sing. Sing bisa belin tuh. Sing, tuh cang berpikir masuk angin sing. Au, nih, nih yang bung utah-utah jadi. Oh, dah. Ah, ngidam tuh, ngidam. Ngidam, gitu, nah, ngidam, bu. Tuh, bu, gitu. Oh, yang utah-utah. Sing beling nih, sing mungkin, gitu. Periksa, menyi dokter. Beling tuh. Sing. Beling pasti. Sing mungkin, Sari. Ngundang-ngundang basangnya begitu, begitu ngutah tuh. Beling. Sing mungkin nih, Sari. Beling. Adi sing? Sariano. Wani yo. Ah, aja, oren mai aja, cang. Kal kirim cang ke Ceko. Oh, ke luar negeri? Ceko Maria. Kal kremasi polone. Sariano, Sariano. Ah, oh, iya, iya, iya. mudah. Orang ngalih yo, wih, yang beling, jeneng nak muani lagi. Bicara beling. Oh, pas adin cang gitu. Adin ci ya? Ulah tunangan pidan. Hah? Begitu patut cerita sih. Iya. Macam itu kamari yang ngusut barang-barang anehnya, aneh agak mau masuk akal TV gitu orang jeruk. Wah, luung dong. Yén ko cadik ci usud apel. Oh, luung dong. Jadi nyonyon ci usud gedang. Oh, ini jeruk, ini apel, apel, gedang, ceroring. Oh, ceroring. Rambutan. Oh, rambutan. Oh, gitu dingeh cang, Bos. Jeruk, apel, ceroring. Oh, no, no. Ah, baru ini dong. Terakhir, Bos. Engkén. Rujak, rujak, rujak. Kini lima nih, Bos. Rujak, rujak, kuah pindang, kuah pindang. Mau kuah pindang tadi. Makanya cara jani harus hati-hati, Ngam. Engkén. Ragané harus pemuda-pemuda apa buin ané jani ada di Tebongkang, kéngkén carané lan iraga menjaga persatuan. Da raga terpengaruh yang namanya seks bebas, da raga terpengaruh yang namanya narkoba. Karena apa? Kalian adalah tulang punggung desa dan negara ini. Iraga né kanyaga né kéngkén keberadaan, makanya iraga di Bali itu dua kan konsep hidupnya. Apa konsep hidup? Nami lan ngwerdi apa ané buka tami kén leluhur pidan jani pang nyidang ngwerdiang gumanti sida Tebongkang ajeg lan lestari. Makanya dalam hidup ajeboné mari kita lakukan hal yang terbaik. Contoh. Sarwinaning muang kanistan madya mautama twi yawat gawe hayu kajenek riatinya niata sasidaning sasinatyanau. Wih, semenjak mawinten ayang-ayang. Semenjak mawinten mangku gedé jangan ngenyang-ngenyang. Apa artinya? Tuh bocah sing ngapa? Sing serius nah. Salwiryaning wang. Apa? Salwiryaning. Salwiraning. Salwiraning muang kanistan. Salwiraning. Salwiryaning. Salwiraning. Salwiraning. Salwiryaning. Salwir. Salwiryaning muang kanistan madya mautama twi yawat gawe hayu. Salwiryaning. Salwira. Salwir. Salwira. Apa karan? Salwiraning. B3. Hah? Salwiraning. Oh, adén sini madan Sariani itu. Sariano. Oh, Sariano. Engkén nas ya. Liwat satuan cang tuh. Saya bukan dengar cang itu dah. Engkén. Sariano aja Widya. Anu, iki orang di sana. Sing dengar cang, dengar cang. Sing maksud cang ada masalah. Bener ya, tawa iki kudiang aja, Din, cang. Nah, cang sing. Nah, cang lah, Di, eh. Nah, cang. Cang, ya, sing, ya. Nah, nah, nah. Sing maksud cang, eh. Adén cita. Iki lho, nih. Sing cang mau. Widya ada, Din, cang. Iya, Din. Nah, lo, tau. Nah, lo. Ah, ini kan. Bener nih orangnya, jangan berhenti, jangan berhenti, jangan berhenti, gitu. Ah. Ah, ini kan. Kengken lah, sayu ya. Jauh. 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 Aduh. Nang wani di kamar sing tawang, ya. Sing kene dah. Nyén kene to. Jauh. Sing tawang gitu. Tawang, ya? Nyén. Cang, betul. Cicing. Berarti cing mung guri-guri ngono. Sing, nak itu yang ngomong ada dia, yang cuma kene, jangan, gitu. Yang cuma kene berhenti, yang kene kesemang sama apa, gitu. Kedua, isi cang, jangan berhenti, jangan berhenti. Gimana nih, janji? Nyén demen. Cang. Adéné demen. Adéné kene ya, terus beli, terus beli, gitu. Oh, bener, udah jangan berhenti, jangan berhenti. Terus, terus, terus. Terus, terus. Masuk, iya, Pak Eko. Masuk, ya, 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 ya. Terus, bang, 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 di situ, di rumah, di rumah. Jangan berhenti, terus, ya. Iya, dia kayak dua apa sih yang kita mau? Adin kan alo, tau, yang mulai si sekan, si demen, Sariano, nyuang. Aduh, udah Sariano, memangnya, aduh. Coba lengah, sih. Dia aja cuma lengah. Apa ya? Dia aja dong, dong, besuk nih, tinggal aja, pada bawa bersiap, nih. Udah tuni, weh, jam kudu kan ci berapa, weh? Ada. Jam kudu. Jangan sih, namanya jam kudu, weh. Sanggar Tunjung. Buang tiban, dong, kan, jadi nggak. Sanggar Tunjung, jadi bom leben eksis. Bo terus, Din. Bo mong-mong, jadi. Bo suud, bo suud, covid deh, pidana sing ngidang. Covid ke satu bangkit, tenggelam, anjing, kotang, anjing, depan ada tenggelam. Iya. Ih, kopi itu tenggelam, tenggelam, ya. Cek kotang, anjing, ya. Depan ada dia, kalau masih kotang, anjing. Ngil dia. Ngil, ngil. Kok kopi itu utang, Ci, ya. Ngil kopi itu. Tahu, Ci, ngil. Iya, utang jam sana kon, Ci. Ngil sebenarnya kopi itu utang, Ci, tuh. Di, Ci emosi. Saya emosi, kan? Ci, Ci, kemudian Ci emosi, Ci, rawan, Ci, kopi, Ci. Tahu, bener. Ini utang, ya? Yo. Yo, ada kopi, Ci. Ci, udah larang, Ci, nang utang. Mantap. Kamu udah utang, Ci, ya? Kanggo aja kena cang, cang, utang tuh, cang, urusan, Ci. Oh. Ternyata kena ya, Mang, lo. Jadi kena ya covid. Kena ya covid. Cang bo covid, ci bo covid. Bo? Ci bo. Net. Karena semua Aduh, Jero Mangku. Jero Mangku Dalem. Awas. Ini Jero Mangku Dalem. Ih, lawan ini. Dalem pura maksudnya. Sing apa aja. Jero Mangku Dalem. Bungut mulut sampah kelur sih. Tadi sampah ini nak mula busan. Iya. Hei, kalau boy. Nah, nah, nah. Bang, tomat buang di ban setengah gede, teman saja, Cak. Tawang ci tu ci kan gendeng ni. Mana? Engken. Nying, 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 sing tu. Ngelah tu gendeng ni. Gini, gini, nah. Tu cek dah, tidak. Cak, udah lah. Sing gitu, pedudut nyet, nyet, nyet. Sing, sing lah tu. Tuh, sing ni. Cek, saya kira. Nying, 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 nying. Cai sokir bangunan, iban cai ne. Putih Tanjungan, nenang cai. Ada, kau batang lima ne, Tanjungan bibir, cing batang lima. Batang lima. Kebat lima. Ya kene, kene. Badan. Mula mone lantange. Itu kene. Badan. Ini mau kebat. Badan. Ini mau mula mone lantange. Mula. Mana malu? Nah, lima apa jubal sedot? Eh, bidan di mancan lantang-lantang. Bangka nyelip kopi kayak jeriji mah celep. Bina mone mesti sok angwang. Hei, kali, kali, wah. Makanya nang lima nih, Ci. Bungut, Ci, nang lima. Lo gua angkat jangan lah jeriji. Pantas, Ci, anak covid kene, makanya. Hei, kalau boy. Mana cara? Ya, jale, lale, lo, le, le, la, lo, jere, cup, cup, coba, coba, coba. Coba gambarnya, Len, orang ngidang ya. Hah? Guling 4 tahun tuh gambarnya. Coba orang gambarnya. Len. Len ada? Halo, munyin jadi cenik nih. Iya, nurun apa pun hasil ramu dia. Waduh, duh. Iya, ada ya, ada ya, ada ya. Le, ada, le, ada. Datare, lare, lare, re, lare, jurung, jurung. Cangkruk, stop. Akan kupelihara dia menjadi anak yang paling jahat seumur hidup. Nah, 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 nah. Eh, enggak, enggak. Keras kan? Oke sih, kuping aku. Nu gedot coketan dadapan. Dadapan. Mondo kan? Cek, cek. Ah, angkat deh, anu dia. Munyin dia bendun. Cang berpikir kan sulingnya. Cek, cek. Angkat ben. Gus, Gus, bin, bin, Gus, bin, Gus. Ah, udah dua no. Apa dah? Nyin sulingnya. Bungut sih. Nah, suling pegang. Di dia nunas ring tukang listrik Bapak Pondok. Nunas mangda ke jeroan. Santukan kabel pegat. Apa nu? Seksi kesetruman. Ini ya. Ini Pak Pondok. Nggih, suksma, Pak Pondok. Sampun, nggih. Nggih, ternyata. Waduh, waduh. Moto lantang. Nah, ada suling kegambuhan. Suling dieng tuh. Ada. Suling dieng yang digunakan untuk kesenian gambuh. Len, len, nongon suling. Iya, melen len, ah. Yang ane jenik tuh. Ini jenik tuh, suling dieng jenik tuh. Sing keto maksudnya tuh ada dengan warna, ada Ada nada sedang, ada nada tinggi. Yén né cenik to biasané pidan, nah, zaman-zaman pidan kan sing bisa ngaé surat. Di sisin témbok apa to nyuling biar kéné di. Oh, suling ngaé surat. Ah, sing. Di sisin témbok ya nganu ngerayu né lu. Suling nganggo pedana. Enduh. Bang, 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 tukang, bang, tukang suling. Tukang suling, bang. Aduh, bungut coba balik aja nih. Bang, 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 bang. Adi ayu. Oh, ayo, ayo, udah, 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 saya bungut. Nah, itu, nah, itu, itu, ada plus bungut, ah. Nah, nah, nih. Hari ini. Ah, hari ini. Mayat riki ring tebongkar. Nada iya. Oh, nyata. Cang artiné kan. Cang di sisin témbok tuna aja umah tuna. Cang di ramane. Ah, cang, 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 cang di tuna. Aduh, Bi. Ini, oh, itu ada sini tuh. Ini témbok, ini témbok, ini. Ini témbok, ini témbok nih. Cang nyuling malu. Ayu. Wah, kabar. Cai aya ayu. Modal ben suling bungut ci. Anak nggak punya bahasa. Emosi anak. Oh, ini bang, nah, iya, menang lu. Oh, iya, menang. Dini nah, ayu, dini ngoyong, ayu. Tapi mengkap, Cang, nih. Oh. Sing dini, ya, anggal, ya, ada témbok, nih. Nah, nah, nah. Beten besar bibihé. Rasanya naik aja gedang. Semangat mara bangun ngalih gigi paling. Sang bedog. Adi uyut nih. Ayu. Ayu. Sini dia, Ayu. Ya bungut sih begawe. Nah, jadi nanang masih sih bisa sih nanang. Nak Sri ada anu ya, Ayu. Nah, Ayu aku betul. Nak Sri ada Ayu. Nah, ulah. Wah, kita. Cang dadi Ayu. Ayu. Bang, jeneng masih Ayu gigis. Nah, nah, kata, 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 kata. Dadi Ayu. Sing kéné, sing kéné. Dadi Ayu. Nah, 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 nah. Ayu nyén? Ayu Sinta. Sinta nyén. Sindawang. Apa? Kuntilanak di semua kéné. Tuh, ganti sudah, sudah dia. Ingat. Basor, aku basor. Bang, dadi Ayu. Dah ngentut mana gitu. Di sini kau. Luang di sini mana dah. Nduh, ya, wah, wah. Gila, Bung. Hah? Ayu. Iya, Wi. Ayu aja aja di rumah. Aja di. Aja di rumah. Cuma, cuma, mana cuma? Apa nih, cuma? Kalau mau nyulik kan, mai. Nang apa, nang apa, eh? Jangan, Bang. Yang alih Ayu, nang. Ini lah Ayu dah. Nang. Kangen kena. Nang, kangen cak kurenan, nang. Kangen kurenan? Au. Nah, uang, Bang. Tadi gitu. Cerita ini Cina sing setuju, mana ci jegég. Oh, gitu? Jegég, yo. Oh, jegég, yo. Nah. Gadis Bali, Ayu, gadis Bali. Cek liu aja kok payah sih, Ci. Ini cek cara prano istri, Ci. Ya, cara prano istri. Jadi malah gua. Nang, nah, nah, nah. Cutet kéné, Nang. Engké. Cang mai sing ada lén, cang mula kang ide Ayu kanggon cak kurenan, Nang. Kanggon kurenan. Au. Ya, Ayu banyak. Au. Ayu banyak. Yuk kan. menyang Jawi yo. Ah, ada nak jani, Wi. Engkén? Yang nu hernia. Apa? Ada hernia. Ada hernia. Apa? Apa hubungan? Ya nak lo dadi ayu kan men. Hah? Cang nak muani tu. Hernia. Oh, hernia orang, eh. Sang nu mencret kita pada. Serba kelam. Ah, yang nu men, Wi. Pokoknya, cang setuju, kejual mana cang, eh? Ya, yuk, ngecel lah mana, eh? Boleh sih, boleh. Cang kalau mau kurangan. Ah, nanang bangsa. Nah, sekian, biar nu hernia. Paksa, kan? Delot, gitu. Oh, gitu, terus. Ci, ya pokoknya ci main film, ya benyah apa banci film? Oh, film apa benyah? Apa? Kayak layar, benyah, benyah. Kalau gitu, ci, mesti ngerti. Rajin, main anggon liburan kena, ci, sing ngerti. Hari gitu. Umi ini kan madan di Sanur apa tawang, iya? Engkén? Gerbok. Dua berita tuh. Engkén lah nih. Di Sanur ada kéné. Ada apa? Ada pasih. Eh. Eh. Ah, wi memang. Ah, cek sing ngerti. Bumi gerubuk dini di Sanur. Ulian pengikan itu ada madan Dayu Ngurah nunas panugrahan. Anggala jara jani, hah? Sing ngal kasih benyah bumi. Lan, menjaga-jaga. Hah? Jalan. Yuk. Saat, saat. Oh. Hilang kang kendali. Mula biasa kena megamel hilang. Ya sing ada ini anu yang metawang, yang metawang. Apa? Iya. Pipis, pipis, pipis. Adi ditu ngoyong ya. Sat sadi. Tumben polos-polos. Oh, beli ya, oh, beli ya. Nak bumi serem, Ji. Selamat ulang tahun. Eh, ora hondo. Ini, ini. Wih, jalan. Lan. Jalan, mau jago-jago. Jalan. Oh, belum. Yang kene, yang sing ini, ya. Iya. Begini. Iya. Cang belas. Hah? Cim, cim jago. Hah? Cim jago. Nah, nah. Cim jago. Cim jago. Cang belas. Nah, nah, nah. Iya, cim jago. Kenyal, cang lantas. Oh, kan cim jago. Kan cang belas. Hah? Udah, coba cang belas. Cim jago. Mencang bidan belas. Oh, dia semua cang belas, ya. Wah, masa nggak? Nah, nah, nah. Eh, enggak, enggak. Nah, nah, enggak. Rago tugas menjaga. Nah. Ini. Apa? Bumi uug di Sanur. Oh. Pang sing jani liu liak masliuran, rago sing dadi pules. Dadi pules. Kalau nang orang menjaga, menjagra. Jagra. Jagra itu artinya megadang. Oh, gitu. Oh. Delik sing dadi nyem pules. Oh, sing dadi pules. Ah. Nah, iya, no. Sing mau jago. Pau. Apa sih cara banyak? Sing ada apa? Sing mau genggen. Ada banyak, banyak lu, Wi. Sing mau genggen. Saya ada mana mau? Ada, ada, ada. Hah? Ini yang pasang mak sing mani kan. Mandor. Nah, ya. Hah? Udah dibikin. Nah, sangat betul. Biasa. Adi cang jepit, Ci. Kan langsung lain, Ci. Pasang cang sakit. Jalan beli pasang ya? Sing, cang apa pasang, cang beli ke, wah. Benar nih urusan pasang, Ci. Lego, udah bayar, Ci, udah, hah? Lego. Ah, mungkin hanya perasaan. Perasaan, jangan, Ci. Si mai ni. Saya dingin, itu dingin. Sing bani, sing jago gitu. Terus? Sing kok bisa bungut ci bergerak ya? Bergerak di balik ini, ngoyong. Bisa berpikir, sebetulnya kayak ci, ada bisa bungut ci bergerak. Ah, ci, mula otak ci terlalu, ini mau balik film hantu. Halusinasi tuh. Ada, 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 ada. Ini halusinasi. Halusinasi. Halusinasi ya. Halusinasi bungut. Halusinasi berarti. Aman ya, Bung. Nah, iya, saya ada betul. Sing usah pasang ya. Aduh, ini 5 jam ini, ini, ini. Aduh, saya, jam ini, ini kenapa, dong? Liak. Ngilem, boy. Liak, liak, tepungkang, liak, timun, liak, buduk, liak, kendron, liak, beleleng. Mas, jos, sih, udah. Oh! Liak. Oke. Liak. Oke. Wah. Oke. Ah, oke. Apa? Apa sih? Ci pas mengigau, ci. Sing bani. Ora sing bani, cang biasa mah jangan. Alen, iya, kita udah, alen, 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 alen. Oyong, Mas. Oke. Iya, kéné lagu mukulin. Mukulin, ya. Unas Iki carane? Unas ijo. Unas ijo. Kemudian taman ke bubut, ci. Kak, ca pidan ngorin. Iya, ada di tengah latri, ci uyan, madan di tengah, madan jam 12. Ada kanti nang ngugul, ci berarti teliak ngugul, ci. Do, ci jejeh semakin, ci jejeh semakin, ci uyak. Oh, jadi unas ijo ring Ida Betara. Hah? Unas ijo. Hah? Oh. Oh. Dia misi suara dua, kan? Ya, seng, dia ci magening, nih. Sing nulis ini. Mana, mana? Yén bén, Pak, yén kuat, suat. Bén kena siku, nah. Iya. Lihat. Motor ngebut tuh, bocok. Mangku ini motor langsung play banget sambil mantul. Eh, jadinya, cici, cici, sekarang. Nah, kenapa sekarang? Wah, ada wayangan di belakang. Oh, oh. Aduh. Adi, sing kedua 5 jam sini ke jane, engke tuh musuh. Weh. Kita cinta dia. Mantro, mantro. Cina tuh. Cina, Cina. Sudah ngajak Iban Cina. Ah. Ke bawah dikit, ke bawah. Ke bawah. Orang ci mudeng spirit tuh. Ada ci Sariano. Jangan beda. Jangan beda, nah, gitu aja tuh, nah, aja belum gitu. Ah, gitu aja. Aduh, udah deh. Oh, iya. Hah? Konsentrasi? Apa? Konsentrasi? Konsentrasi. Konsentrasi. Iya. Ah, kurang ke bawah. Ah, jangan itu. Nanti mau kelentut dia. Timpal mau mati. Ya, sih. Om. Ratu Sang Hyang Widhi, mangda titiang seger rahayu. Ratu Sang Hyang Widhi, mangda titiang seger rahayu. Ratu Sang Hyang Widhi, titiang seger rahayu. Ratu Sang Hyang Widhi. Eh, Bang. Iya, Bang, ya, cak. Nggih, mangulun mangkon. Iya, wonten. Mangulun dong. Sasadia. Ade. Ade yang ade. Mulih kena ye. Ade yang ade, ade yang medawa aja dikiap. Ade, ade, ade. Ade dikasih kiap, sih. Hayat ini mantra aja. Ya, ya, lu. Si menghayati dah ada ngaman. Panjang. Yang mana nih? Ngadéng-ngadéng kéto dia. Kanan. Tuk, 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 tuk. Eh, tuk, tuk, pojok. Tuk. Sasadia. Ada. Yén sang nunduk. Nunduk. Baliang bunga, Bin. Eh, ci merugi-rugikan. Ini, ini, bunga, bunga, bunga. Bunga gimana bunga deh? Apa sih kalian ceritain di awangan nih? Saya bagi. Tinggal lima aja. Tinggal, tinggal, tinggal. Oleh ngedang ngomong. Oleh dang. Terus kan aku bukan lo dumai stroke gitu. Saksana! Saksana! Yo, anjing, ceki, boy, waduh. Yo, kadi. Nih, uling gumi ngusur-ngusur adikku. Adi sing bukaan bunguté? Buka, buka, buka. Buka bunguté, bedik. Eh, cing nepuk celuluk cara ngupit semprong. Makelo cang sing manguyak ci. Wéh. Wéh, duit, lu satu ayo. Hei! Dulu. Nyén ci sebenar? Nyén ci. Ci apa ci? Apa nyén? Apa salah? Sisian sira Dayu Ngurah. Oh. Lu ija Dayu Ngurah? Gua kan jalannya kabur. Di Kebongkar. Uli di Sanur. Sanur. Jalan apa? Jalan, jalan. Jalan apa? Lumayan nih, Mak, yo. Tapi jalan-jalan, ya. Jak, belum itu mau memperkosa. Hari kan udah cari cewek tuh, ke Agal dan ya, udah gak ada grup tuh. Gua kan Sisian ané madan Dayu Ngurah. Kemudian ketujuan nyicili main. Eh, nah, ada kok. Betul, cara jalan saya langsung tembak. Ngerugikan jagat Sanur. Oh, adi tuh cing Sanur gua. Eh, ci teko. Eh, eh, Celuluk. Eh, mani pelajin kok dari Celuluk malu nah. Satwa pelajin. Ci ada teko uling Sanur, gua ke gumi Sanur. Eh, mani dunya lumah apa didi nah. Eh, teko uling Sanur kanggo ganggu wewidangan jagat Kesiman. Jagat Indah. Indah itu pada Sanur. Wah. Eh, Kesiman, Bojog, eh, Celuluk. Saya sih aman, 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 aman. Kita orang ini, gua kan gumi kan madan Kesiman nih. Bener. Wah, bener nih, Kesiman main apa? Di Kesiman. Mau naik jalan. Naik jalan. Eh, jangan berhenti. Oh, gitu. Kalau gua kan ajak kuda mana ajak kuda? Ajak Didian. Didian? Ya. Wah, ini ada sih. Ya kita dulu baru aja. Eh. Rasa cok. Oke, ini ada Pak. Nicang panjak Kesiman ini. Kesiman ini. Nah, dia gua gumi Kesiman. Ben bebelih ngorang nang ini. Jadi sembung mecacak, mekelis. Kedien mau menjadi. Apa caranya? Tidak mekelis. Nah, cabutlah bunganya. Yén kéné undone jangan membalas dengan air tuba. Kenapa? Balaslah dengan bunga sampai pot-pot. Bonsai gini ribet sana. Apa bubut jadi mah? Ini ada, ini ada. Ada, ada. Kemudian belang-belang itu kena balapnya tuh. Kena. Jangan berhenti, kita bener. Wah, bos jenik tuh. Oh, oh, Bang Liu yang Wah, ini yang gede. Bel, ini gede. Ah, sepalan bangko yo. Eh, dinding. lihat. Saksana. Saya lihat. Nah, kan jago nih. Lihatlah disiksanya Kiai Batu Ireng itu. Engkén, engkén, engkén. Engkén. Ternyata sakit ke di tengah. Oh, kalau telah ya. Oh, kalau telah ya. Wajib nagih nguh kan gumi kesiman, badinian dah tuh, ada tuh. Yo, ci macem-macem nagih nguh kan, woi. Bangun! Bangun! Calonarang ngajak celuluk yem. Amat santai dadi panjak, gumi gerubo-geru. Wong lelek. Rasane sing mikir. Si dadi pemuda sing lah gairah hidup. Mau mulih, macam lakon Haryana dong. Engkén, jadi. Engkén, kita lawan apa engkén? Engkén. Oh, nyerah. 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 Bang ngeplong ben peno gitu. Eh, oke, Bang, nak utusan. Utusan, eh? Yan yo bang orang nyerah, Bang, yang lain. Ya, walau kene, orang saja ratun ina. Gumi kesimane sing idang, menyane banyak-banyak nu liu ada. Hah? Jani para panjak aling-aling kesiman kal kemo ke gumi Sanur kal ngemang pidana ken. Bungut cimi cipok. Mencak. Ibu, medai. Beda nomor. Jadi konyangan dundun. Yen sirup jadi kedundun ini. Rago mai makadang lagi ini masa sirup. Ngoyong malu cimone siapa ngerondang ai. Cina pules-pules dundun. Oh, gitu. Sampai bekerja ada pules-pules, mau bangunan, tukang ngerebut, aku kunci. Ini, Bani. Ngomong udah dadi melaib. Ah, iya, iya, kedon mati, ini udah. Takut. Laib, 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 laib. Orang, orang, oh. Ini, ini, ini. Oke. Oke, oke. Iya. Iya. Cang, bojog ibu. Cang lah kandau tu cang kenau. Oh, iya. Nyén cang. Cang, cang, apa saut sih? Tangkilan. Al, iya alih ke orang. Tangkilan. Tangkilan. Hei. Dane jero peresok. Berapa? Oh. Oh, kita mau. Woi, sasa dulu. Lagi ya. Mamitang lugra, mamitang lugra, linggih dane jero bendesa titiang, para kaduring kusiman sampun tangkil. Durus, durus medal. Inggih. Inggih. Wananan Wijaya sira pangamong-ngamong ayuning Desa Kusuman. Inggih, inggih, jero bendesa durus.